patlayan trafo elektrik kesintisine neden oldu. Çorlu'da trafo patlaması nedeniyle Şeyh Sinan Mahallesi'nin bazı bölgelerinde elektrik kesintisi yaşandı. Buradan geçiyordum, evime doğru gidiyordum motorumla, aracımla. Geçerken büyük bir patlama sesi geldi. Korktum abi. Hepimiz korktuk. Çevredeki insanlar da durdu araçlarıyla. Hani ne olduğunu anlayamadık bir an. Trafonun patladığını sonradan öğrendik. Elektrikler de kesilmiş galiba. Birdenbire elektrikler falan her şey kesildi. Hani gerçekten kötü bir durumdu. Hani ne olduğunu anlayamadık ama yetkililer şu an bakıyor. Bakalım. Umarım bir an önce bulurlar çaresini.